fonksiyonda Türkiye'de üretilmiş bir şömine ile bütün her şey Türkiye'de yapılmış bir şömine detayları, giydirmeleriyle beraber bir şömineyi anlatacağım. Şöminede dikkat edilmesi gereken şeyler ve nasıl güzel bir şömineyi ekonomik olarak sahip olabilirsiniz, onları anlatmaya çalışacağım. Şömineler seçim yapılırken büyüklükleri oda hacmine göre seçilmesi gerekiyor. Yani burada yaklaşık bir 50 metrekare bir salon var. Ona göre bir 1 metrelik bir şömine seçilmiş burada. Şöminelerde dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi, yani şöminenin yukarıya doğru açılan kapağının olması çok büyük bir konfor sağlıyor. Yani bu kapağı yukarıya doğru açtığınız zaman tabii ki içerisini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz ve yana açılan kapaklardan daha ziyade kapak ortadan kaybolmuş oluyor. Bu da tabii konforunuzu arttırmış oluyor. İkinci önemli bir husus, bu fonksiyonun yanında aynı zamanda yana doğru da açılması gerekmekte, cam rahat olarak silinmesi için. Aynı zamanda bu baca kalınlıklarının 1 metre ve üstünde 25 santim çaplı olması şarttır. Eğer mümkünse baca kısmına da, en son kısmına da lodosta veya rüzgar geri tepmesine duman olmaması için bir şapka yaptırmakta fayda var. Onun haricinde burada gördüğünüz bir ahşap giydirme var. Ahşap giydirme bana göre en sıcak şömine giydirmesidir. Yani ahşapla şömine olur mu diye böyle bir yanlış bir algı var. Yani bu çok rahatlıkla olabilen bir şey. Çünkü bu şömine sistemlerinde içerisindeki dökümün ısınmasıyla verilen ısı kalorisi tamamen buradaki menfezden çıkmakta ve bu menfeze çıkmadan önce de içerisinde bir oda şeklinde, yalıtımlı bir oda şeklinde bir ısı saklama haznesi vardır. Alttan soğuk havayı verip üstten sıcak havayı vererekten böyle bir ısınma sistemi yapılmaktadır. Buradan gelecek sıcak havanın buraya kadar gelmesi mümkün değil. Biraz buralar ısınabilir. Buradan hafif bir ısı bu şekilde yukarıya doğru çıkabilir. Yani komple açtığınız zaman yukarıdaki ısıyla aşağıdaki verilen ısı hemen hemen birbirlerine eşitlenir. Gördüğünüz gibi yüksekliklerini böyle 130 santimetre ve böyle profilli bir şömine başlığı, şömine giydirmesi seçerseniz çok şık bir şömine sahip olursunuz.